Karbi pu atum abang te non nelitum hadak belek prekjam pen a-district pen vang pusitame laso a-eviction pini pen ke chithi kipilo pu abang nelitum la-an ining akhakhe sitame komat asong ma, komat a-council ma, komat a-EM ma, komat a-CM ma, pini pen ke PGR, VGR alongle ke jo hum ingkoi ke kapakreplo, hum tongkep kapakreplo pu ansi nelitum ingtoni. Kali ma kalang? Lamchak nangkipi ke abong abong Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta nangpisoplo, MP ta nangpisoplo, MLA atum ta nangpisoplo. Seta eviction lo ma? Eviction si. Eviction setting netum sangse lake. Eviction non nangtum aphan ta nangchoroji jongsi neli pini laso a-manch mate laso a-stage pensi neli dak pulo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction thekchit pute ne Rahul Teron si first Tuliram Ronghang aphan ne chortom hop pen alangliphan kurvang atum pajirji. Nelitum party song dhorom pupe seta Karbi atum, Karbi jongsi ning isi do pen chesong pute laso PGR VGR ke chunvekji. Pechunvek nangpo. Dak ke mane laso PGR VGR pen pene political ale cho-enji, mane asong ale cho-enji lapen ke nangne. Nangne bo. Khei si reng nangji, Karbi atum ta jongsi ningkan pharo, ningkan suri, ove son do, ove thomkep, ove throkkep dodone pute, laso alongle abang ke prapjin pen eviction nangji. Eviction setting itum sang nangne. Sang nangne. Ivi ipi buklar tame, neli ke chesongpo lapen kadokave nanglitum ta chesongpo bo. Laso alongle PGR VGR non bang aso bahar pen keche kebe kevang atum aphan si tharle thekthe pulo tangte, ilitum ke belek alam me chethan mase nangnelo. Jok asong japo ta Hemprek aphan ningjiri, jok asong japo ta Hemprek aphan ningjiri, jok a-political party ta Hemprek aphan ningjiri. First ke PGR VGR eviction tha. PGR VGR alongle aron re pen kedo alongle atum aphan tharle non, an lote Hemprek alam ningje non. Akeng kam chun ajak pen bepin sa angrup alam kaningje puke. Nanglitum kroiji ma? Nanglitum kroiji ma? Biko-an lo Karbi aphan nangkachongthui nanglang. Biko-an lo Karbi aphan nangkapilu nanglang. Lasi kadokave dak kedo arat lapen Karbi Anglong East West kedo lapen Dima Hasao Umrongso kedo Karbi aphan ta neli laso hoi pensi neli choningrilo. PGR VGR ke lake tharle vek nangpo. Itum amuk hala bang akhei aphan kelang selet dola mane. Ilitum ke aron dokok. Lasi neli non pen seme nanglitum aphan choningrilo, malom halahai pine, halatum amen en pen jumeme junulo labang pu nangne, sitame aron dokok apotsi, la aron pen bang le ilitum tharle nang, lapen Karbi along kedo-an, dak ko-an ma aron re pen kedo atum an bang prapjin pen eviction nangpo. Eviction is the last solution. Eviction is the last. La ilitum kachesong bang la sengton nangji. Mo pen dan neli pulo lapen non ta pudet thotpo. Eviction pu bang ke only alam puchot, notice pichot ilitum kroi nangne. Pini pen ke eviction lo, pini pen ke hem patong pangchenglo pu ansi ilitum ke kachesong ingtonpo. La ington nangpo. Anu. Eviction setik ilitum chesong bom nangji bo. Nanglitum rat ajakong dolo te nelitum ke nepran tame chipi aphan itum ready lo. Political song le kapaphrang kali, Karbi si kapaphrang. Non lahai political dang ho, ne political amen ningtung te same pu nangkoklo. BJP, Congress, APHLC, ASDC le kaphrang kali. Itum Karbi si kamang kethek paphrang ma kali putha. Lang. Karbi si amang kethek paphrang ma kali putha. Lasi Karbi pu bang si chechinine nangji. Hala ke Congress, hala ke BJP, hala Ilitum la Karbi pu abang si kaiketa isi dotip nangji. Ade neli penang an apor aphrang neli cherlo bom ahut ta neli penang an bahar dam, neli North East pen Kanyakumari anta neli damlaplo. Karbi puke la Karbi Anglong pen Dima Hasao vanvetlo. Mane Chhattisgarh along ta Karbi arong dotang ho, Bihar along ta Karbi arong dotang ho, South along ta Karbi arong dotang ho, ada ba West Bengal along ta Karbi arong dotang ho pu lake avelo. Ilitum ke khei aso, lasi dak ilitum alongle lapen dak ilitum aphan ke special provision si nangkipi. Lasi Sixth Schedule pu ta bang nangki kenelo. Inglong aso aphan kachiraikom nangji adim pu abang si ilitum aphan nangpilo. Laso nangpidet anta ilitum abang ke non anta i-an van ta bang nangchipibom pute ilitum ke kosonlo. Lasi kadokave nanglitum aphan dak kedo-an pini ke kadokave ta isi ning aklong pensi nanglitum vanglo, methang methang tangka nelitum ajat ta nangpi un-e same halaso nanglitum Karbi pu kachematha apot si dak nangchiyupdunlo apot nanglitum aphan ta isi neli nangchoningri thu abang lahelo, laso amei abang ke pini pangchenglo, jutkok labang kalidet nangji, un-an ke ilitum chesong nangji lapen neli dak nanglitum rat angno si nangli chechakanglo, pini ke kachesong kali, nelitum kecheng pen ta nanglitum kachesonglo. Karbi, Umrongso Karbi ke laso election si tik ke nelitum un-an ajo perlo, arve arni tame, thak thak thik akisung chechak nangji tame nelitum chechakpo, last lampen tame chechaklo, Rahul Teron ke la-an si lampen chechaklo, pate tame jangji. Hele amuta chui, lepran tame nelitum chibi. Seta election lo le plan tek ko lagi. Jongsi laso election plan tek ko lagi, election ke hemprek tangji atum ta hem bujon ni lo. Lasi labang methang just pulamelo ke lake isi chipi bisi ave. Just a single penny lake, only just a chit one. La-an ta ilitum pachun neke kote hemprek kapikroi ke lake alam so kali. Lasi ilitum kachesong bang konane chesong konane. Si kadokave nanglitum aphan ta dak kedo-an ke itum Karbi angse, Karbi a-o Karbi angse kono. Lasi laso ahongjai pensi neli kadokave political party atum aphan ta isi choningrilo. Neli amen sunglo le setame majok party aphan si pupe seta kachesong atum along jongsi cherapdun thekthe pulote hala kachesong atum aphan aning pibotdunde. Nangli jongsi dun thekthe pulote dun roilo. Seta hala kachesong atum aphan aning adun pidunde. Neli neli mukti ali silong pen. Bang itum Karbi la-an an me toma. Amo pi a-party ne pen pupo, amo pi a-party ne pupo, nelitum party le kedi ale. Song le kedi ale nelitum. Nelitum khei si kedi, lasi laso khei kedi bang ilitum hajat dulu ilitum ot thip lagi. Party lake pini la dolo para bela chela ko setame Karbi ke pini la. Nemen ne chela ko setame Karbi ko bang ne chela ko nelo. Ma nanglitum chela ko ni ma? Boleh. Nangli kereng ako ma nangli ke Teron. Mo chilo bang ke nangli ke Saha. Ali, bo kali mati. Mo nangli ke bang ni bang ke. Pini a. Gogoi ta lo lahai kali. Pini kedo ta Teron lo, kereng ta Teron lo, kithi ta Teron lo, mo ta Teron si ilitum. Kedo ji lagi lapen. Neli laso ahongjai la kata pen si neli chini. Nanglitum nangkachito, nanglitum rada jako, nelitum chesong rake pulote la PGR VGR ke. Hajat lagi sumela kelele, lagi chunvekji. Pachunvek nangpo, pachunvek. Pachun nangpo. Pachunvek nangpo. Asusa nangpo. Chunchepik chesong nangpo. Chesong nangpo. Neli isi achicho slogan hangpo, nanglitum kadokave ta chunirilo achicho nangli hanglo. Neli no eviction, no rest, kote no rest, kote neli pu beri no. Chokike, chokpo. Lasi ilitum la itum kam keklem along, kam keklem achichu jakong mate ili prung muchot iti ya. Di, kali mana la? Lasi kadokave dak kedo-an anta ilitum ke election aphansi lelo. Karbi alongle dak itum share alongle lasi labang le thate vek nangpo. Lasi kadokave aphan ta choningrilo. Neli slogan nangpo, neli phi doni konde. Sobo. No election, no rape. No election, no rape. No election, no rape. No election, no rape. PGR, VGR alongle thangle nangpo. Song doron chipu pepin pen Karbi tangte Karbi constitution pangtang nangma. Rat kachingrum pangtang nangma. Rat kachingrum pangtang nangma. Rat kachingrum pangtang nangma. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. No eviction, no rest. Eviction back nangpo, eviction. Eviction nangpo ini. Kadokave nangpo. Lasi neli nanglitum aphan kachingki lailo, lapen neli mo pen nanglitum ta thanlo, lapen neli tangte thanlo, neli Umrongso Karbi pusi nangli chethanlo. Si non chijut si neli lamthing kan depin pen.